Omnibus salute ego Julius sum et ego Lucius sum uh, hac legio tertia de qua colloquia latina edita et haec est missio nostra secunda non ne Lucci ah recte edici sest sed uh, ego volebam aliquid dicere de fortasse de nomine uh, nostro non esse se possum po, possumne Quae so? Quid quid ah, Gratias, gratias. Uh, Itaque, no, uh, quid, est es nomen? Nomen obis est legio tertia decima, non è? Ah, ben, bene, eh, non et, tertia legio, neque decima legio, se tertia decima, eh, eh, decima Tertia decima, sono. bene, fuit legio tertia decima quae cum Iulio, Iulio Caesare uh, rubiconem transit, et mm. Uh, fortasse potes dici nos quoque Uh, similes caesari ilodie vel servare rem publicam publicam qui tibi vel iure ah res publica et est ed est latinitas non è? est uh, sed um, sed ut id faciamus nos primum debere uh, exercitum exercitum <laughs> contra Romam id est mores magistrorum recentium ducere Ah fortasse intelligo sed quos esse os mores taiu le nobis Bene um, multos annos uh, traditio fuit non we were walke loqui et legere latine sed um, tradere tantum ex latine uh, ex latino sermone in anglicum italicumque et cetera uh, sed in est medius legere posse etiam pro fluenter legere posse si artem colloquendi columnus bene et et hoc in modo nos possumus bah, <sighs> nescio per qui per ei uh, nos possomos, uh um, et nos possumus uh, intellegere quid scripserint et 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 has res nos possumus um, tandem uh, fortasse utiam dixisti tu of uh, pro intelegere, et uh... sed ni fallor uh, molti sunt qui ia ja, latine locutor nec non programmata audibilia ah, ita. Uh, ita, ita fortas uh, fortasse... Caesar mm, fortasse Caesar fuit ille Aloysius Miralia nisi Terentius Thunberg an uh, Willem Tro an ali an, qui an Justus Slocum Bailey fortasse <laughs> et ille osane oh, sane, quomodo dicitur Ile. qui qui Alexander Veronensis qui uh, inter primos fuerunt qui uh, audibilia quo perunt nec non ali exempli gratia reginaldus mercator a ah, ita. uh, saturar Satura et et ia uh, quistes ah, uh, in foro romano qui optima programma tam audibilia edunt et uh, quistes ah, uh, daniel Noster, sed ian uh, locuti sunt de illo Ita portas non sumus um, Caesar Ipsi, nec Marcus Antonius, aut legati, aut duces a legionis fortasse sumus ai dilesi ai fortasse sumus legionarii. a legionari sumus, <laughs> sumus titus pullo lucius vorenus te dego sum lucius pullo et tu titus vorenus non ah bene bene sed <laughs> sed um, <laughs> hodie a uh, uh, quod re hodie tractamus et amus ne ad alpes Ah, bene, sic et non ut vere dica imus trans alpes. Ah, per belle trans alpes, ed um, quid nos trans alpes expectat? Num est Hannibal ile cum militibus elepantisque? Uh! Uh, erior quide. Uh, Hannibal non est. Sed, alius vir mirus. Caesar. Ile? Caesar? Salvator Republicae? well uh, interfector republica ut dicunt ali um itaque de libro eos de ballo gallico tractamus ah bonus consilium sane dilo libro tractamus et uh, quod loco bellorum gallicorum libro primo hodie loquamur? de primo loco de helveti sane <laughs> helveti Bene, sed uh, Lucie, qui, qui sunt isti Helvetii? Ah, bene, uh, Helwayti est omnis tuis in partes tres, quarum in corrente germanicae eloquentes, uh. alium italicae eloquentes, tertium gallicae eloquentes. Pionis lingua sensu moris moribus inter se Ah, interlego intelligo tu quid fecisti, eh? <laughs> bene pacto. <laughs> sed uh, expecta uh, non e loqueris de helvetis hodiernis a ratio per recte dicis uh, helvetia sic est hodie sed idlo tempore res a uh, res aliter se habebant uh -huh. bene et in si helvetios quoque hodiernos diligimus salutem beato helvetio Oh, bene, recte, salve, beata Helvetia. Salve beati Helveti, vita beatus Helvetius qui Helvetia incolit. Mirabile dictu. <laughs> Ita mirabile dictu. Ergo Helvetius est ille beatus. Beatus Helvetius multo sermonis bellus stat fine in canale suo tu dubolo. Hoc okay, est YouTube vulgo. Mm, ah, recte. <laughs> Exportabor auditores nostros e subscribantur. Bene, sed uh, fortasse dunc de Helvetis antiquis auditores audire volunt. Caesar nobis dicit Helvetios fortissimos fuisse. Sed cur sunt fortissimi. Fortissimi fuerunt quia semper quotidianis proelis cum Germanis contendebant, nonne? est? Ah, et tam fortes hi Germani ut omnes qui cum eis pugnavant fortes quoque facti sint miro mest et et possumus hodie idem de germanis dicere sunt ne tam fortes de germanis hodiernis digis et al uh, germani helveti europai uh, omnes gentes orbis terrarum sunt fortissimi notne <laughs> bene <laughs> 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 sed, uh, sed quis fit um, ile uh, Praeclarus uh, Helvetius? Quid erat, uh, quid fuit nomen ei? U, mm. Orgetorix, nonne? Ah, Orgetorix. U, uh, Luci, scisne tu quid, um, quid sibi vult nomen eius? Non scio, ne scio, quae so iule narra nobis? Ba, vene, et, et, et sane, sicut optimi discipuli lingua latina, incipiamus ab tergo vocaboli, bene. et uh, rix in lingua celtica, et rex, lingua latina, similes sunt, iteque rix est rex, non è? Et, et orge, in lingua gallica sibi vult interficere vel well, occidere sed um, quid quid differt luci in eh, interficere et occidere ah, bonus interrogatum uh, inter costam bonos statinistas um hi uh, um, quaestio orta est fortasse ab in cuna hebdomade et dixerunt ni fallor non multum uh, differre uh, haec vocabula inter ficere volum simplicissimum et occidere est vel ego ego fortasse dracos occidere possum mihi auri mei sic fortasse fallor non certus Mm. Bene. Sed uh, ne scio, ego uti, uh, sole uti verbo interficere ita quae sed sed, sed sed scio um, caesarem uh, uti vultum uti uti saepe um, verbum uh, occidere non è bene sed um, orgetorix significat fortasse possumus digere rex interfecto e eh, interfector rex interfector sed uh, sed tamen um, hiquir, neque rex neque interfector fuit rewera paulo post mortus est uh, sed luci uh, quid fecerunt hi helvetii? Cur uh, cursunt mm, maiori vel maximi momenti nobis bene tradium nobis uh, id est tradum caesari est halvetius domus suas arsisse cur arserunt quia opus erat ducem suadere populos omnes in alian terra inire, id est in Galia transalpina, ergo domo domus camposque omnes arserunt et deinde uh, quisque helvetius una omnes in galliam transalpinam venerunt se e e expecta ok domus arserunt ut ut redire domos non uh, ut redire domus non possent <laughs> ego eh, difficile bi est intellegere hoc quia nescio si ego possem uh, idem facere tu posses facere idem uh, si si sunt germani <laughs> eh, qui te volunt necare et uh, et tu debes debes nescio uh, invenire domum, domo no tu posses non credo me posses sic facere si ego helvetius fuissem trans alpes in italian <laughs> ire cum familia mea et eo nos ia latine loquimur ut spero ia latine loquimur posso busne romanos uh, postumus nei romani firi fortasse et uh, <laughs> qui inter barbaros illos uh, helvetios beat beate helveti salve uh, <laughs> inter illos antiquos inter illos antiquos uh, vivere me non posse censio nec et iam ego miles sum in exercitu americano non censeo me sic forte esse ut in temporibus antiquis vivere posse ah, bene sed uh, ego tu vero ego ego non non <ride> S, bene sed uh, caesar ok helveti volebant uh, ire trans alpes in uh, in provinciam in uh, territorium romanum non est mm -hmm. sed uh, qu quid dixit caesar um, plaquit uh, um, hoc propositum minime vero quia caesar uh, caesar voluit bonus civis romanus servare vult caesar Gallos, qui in provincia romana illa habitava. E ergo, sed etiam Caesar fortasse nomen magnum voluit. Um, ergo... It is nomen sibi. Magnum, magnum nomen sibi. Recte. Uh, nomen sibi. E rectissime dicis Caesar nomen magnum uh, velut Pompeius Magnus sibi voluit. Ooh, Caesar Et... Magnus placet. Uh, Caesar Man, Caesar Maximus. Maximus, uh! <laughs> <laughs> Fortasse Caesar Melius vicit, vero, nonne, quia post, uh, quia Caesare mortuo, Augustus id est Octavianus Octavius qui Caesar Octavianus mm -hmm. factus est il est uh, deinde Augustus factus sed semper omnes imperatores imperii Romani caesares omnes caesares fuerunt et caesar etiam in lingua in lingua germanica hodierna caesar uh, dicitur mm. Uh, dux imperator imperator republicae etiam in russia uh, transit id tsar Azar. Um, zar uh, ut um, Rusi dicebant et odie quoque dicunt. Ergo quides melius quam caesar manus, caesar ipse nonne? Caesar ipse, bene factum. <laughs> bene dictum. <coughs> sed, uh, sed Lucii, um, fortasse auditores iam uh, uh, satis de, uh, de his rebus, uh, de his nugis, uh, eh, ite fortasse finem faciamus? Bene, recte dicis, Siure, et si auditores nostri subscribatis quae nostro programma programmati audibili, quod est apud podomadic.com et ia apud iTunes audiri potest. Se quamen in uh, apud... Uh... Scorpio Martianus punctum com et apud magistercraft punctum com ah bene curate ut valeatis et uh, valete valete valete